Welcome to Polyglot Pages. In this recording, spanning 500 words, you'll delve into the most commonly used words and phrases in daily Spanish conversations, beautifully woven into an engaging story. We'll narrate this tale bilingually in both English and Spanish, and to enhance your concentration, it's set against a backdrop of music specially curated to boost focus. Engage with it deeply, and after a few listens, these Spanish words and phrases will seamlessly integrate into your everyday vocabulary. The last dragon queen, Liana. La última reina dragón, Liana. Last Última. dragon Dragón. queen. Reina. The last dragon queen, Liana. La última reina dragón, Liana. In the ancient land, En la antigua tierra, in the ancient land of Arathia, en la antigua tierra de Aracia, there lived a young woman. vivía una joven. There lived a young woman named Liana. Vivía una joven llamada Liana. Liana had always felt different. Liana siempre se había sentido diferente. Liana had always felt different from the other villagers. Liana siempre se había sentido diferente de los demás aldeanos. Ancient Antiguo, land, tierra, to live, vivir, young, joven, woman, mujer, name, nombre, always, siempre, always, siempre, to feel, sentir, different, diferente, other, otro, villager, aldeano, village. aldea. In the ancient land of Arathia, En la antigua tierra Aratia there lived a young woman named Liana. vivía una joven llamada Liana. Liana had always felt different from the other villagers. Liana siempre se había sentido diferente a los otros aldeanos. Ahora, escribe esta frase en inglés en la sección de comentarios para practicar y memorizarla. Liana had always felt different from the other villagers. I feel that there is something more out there for me, something beyond this village. Siento que hay algo más para mí allá afuera, algo más allá de esta aldea. She had grown up. Ella había crecido. She had grown up as a commoner. Ella había crecido como una plebeya. Commoner. Plebeya. To grow up. Crecer. She had grown up as a commoner. Ella había crecido como una plebeya. She didn't know. Ella no sabía. She didn't know
that she was the last descendant. Ella no sabía que era la última descendiente. To know, Saber, she didn't know. ella no sabía, She didn't know. ella no sabía, She didn't know that she was the last descendant of the dragon lords. ella no sabía que era la última descendiente de los señores del dragón. The dragon lords who had once ruled the land. Los señores del dragón que alguna vez habían gobernado la tierra. The dragon lords who had once ruled the land with their powerful dragons. Los señores dragón que alguna vez habían gobernado la tierra con sus poderosos dragones. Once. Una vez. Rule. Regla. To rule Gobernar with their powerful dragons. con sus poderosos dragones. With their powerful dragons. Con sus poderosos dragones. Powerful. Poderoso. She didn't know that she was the last descendant of the dragon lords who had once ruled the land with their powerful dragons. Ella no sabía que era la última descendiente de los señores del dragón que alguna vez habían gobernado la tierra con sus poderosos dragones. However, Sin embargo, that was all in the past. Todo eso quedó en el pasado. The past. El pasado. All. Todo. That was all in the past. Todo eso quedó en el pasado. Arathia was a land. Arathia era una tierra. Arathia was a land full of resources. Arathia era una tierra llena de recursos. Arathia was a land full of resources and potential. Arathia era una tierra llena de recursos y potencial. Although Arathia was a land full of resources and potential, Aunque Arathia era una tierra llena de recursos y potencial, its people were currently suffering. su pueblo estaba sufriendo en ese momento. People Gente, currently en ese momento, to suffer. sufrir. Its people were currently suffering. Su pueblo estaba sufriendo en ese momento. Although Arathia was a land full of resources and potential, its people were currently suffering. Aunque Arathia era una tierra llena de recursos y potencial, su pueblo estaba sufriendo en ese momento. Although Arathia was a land full of resources and potential, its people were currently suffering. Ahora, escribe esta frase en inglés en la sección de comentarios para practicar y memorizarla.
The king, El rey, the king Vortigern, el rey Vortigern, ruled with cruelty and tyranny. gobernaba con crueldad y tiranía. Cruel, Cruel, cruelty, crueldad, tyrant, tirano, tyranny. tiranía. The king Vortigern ruled with cruelty and tyranny. El rey Vortigern gobernaba con crueldad y tiranía. Lies, Mentiras, lie, mentira, lies. mentiras. Force, Fuerza, terror, terror, using lies, force, and terror utilizando la mentira, la fuerza y el terror. to maintain Mantener, his power. para mantener su poder. People, Gente, poor, pobre, sick, enfermo, hungry. Hambriento. Many people mucha gente were poor, sick, and hungry. Mucha gente era pobre, estaba enferma y hambrienta. Vortigern's friends Los amigos de Vortigern and family y familia were rich eran ricos and powerful, y poderosos, while Vortigern's friends and family were rich and powerful. mientras que los amigos y la familia de Vortigern eran ricos y poderosos. Many people were poor, sick, and hungry, while Vortigern's friends and family were rich and powerful. Mucha gente era pobre, estaba enferma y hambrienta, mientras que los amigos y la familia de Vortigern eran ricos y poderosos. But Pero the people of Arathia la gente de Arathia couldn't go on, no podía seguir like this. no podía seguir así. But the people of Arathia couldn't go on like this forever. Pero la gente de Arathia no podía seguir así por siempre. Forever. Por siempre. To go, Ir, to go on. Seguir. They couldn't go on like this forever. ellos no podían seguir así por siempre. Someone had to make a change. Alguien tenía que hacer un cambio. To have to do something. Tener que hacer algo.
I have to make a change. Tengo que hacer un cambio. I had to make a change. Tenía que hacer un cambio. Someone had to make a change. Alguien tenía que hacer un cambio. And that someone Y ese alguien was Liana. era Liana. One day, Un día, Liana discovered Liana descubrió a dragon egg. un huevo de dragón Hidden escondido in the forest. en el bosque. One day, Liana discovered a dragon egg hidden in the forest. Un día Liana descubrió un huevo de dragón escondido en el bosque. She touched it. Ella lo tocó. As soon as she touched it, En cuanto lo tocó, she felt ella sintió a powerful surge of energy. una poderosa oleada de energía. Surge of energy. Oleada de energía. Powerful surge of energy. Una poderosa oleada de energía. As soon as she touched it, En cuanto lo tocó, she felt a powerful surge of energy flow through her. sintió que una poderosa oleada de energía fluía a través de ella. To flow Fluir. through. A través. A powerful surge of energy flow through her. Una poderosa oleada de energía fluía a través de ella. One day, Liana discovered a dragon egg hidden in the forest. As soon as she touched it, she felt a powerful surge of energy flow through her. The egg El huevo hatched, eclosionó and y an amazing dragon un dragón asombroso came out, salió, which she named Ghidorah. al que llamó Ghidorah. The egg hatched, and an amazing dragon came out, which she named Ghidorah. El huevo eclosionó y salió un dragón asombroso al que llamó Ghidorah. As time went by, Con el paso del tiempo, the time goes by. el tiempo pasa. To go, Ir,
To go by something pasar por algo as time went by. con el paso del tiempo. Ghidorah grew bigger Ghidorah se hizo más grande and stronger. y más fuerte. Big, Grande, strong, fuerte, bigger, más grande, stronger. más fuerte. As time went by, Ghidorah grew bigger and stronger. Con el paso del tiempo, Ghidorah se hizo más grande y más fuerte. To grow. Crecer. Past simple, grew. Él creció. And Liana learned. Y Lyanna aprendió. Liana learned to control. Lyanna aprendió a controlar. Liana learned to control his power. Lyanna aprendió a controlar su poder. But there was something else. Pero había algo más. There was something else happening. Estaba pasando algo más. To happen, Suceder. but there was something else happening to Liana as well. Pero había algo más que también le pasaba a Lyanna. She began Ella empezó, to begin. empezar. She began Ella empezó to have visions. a tener visiones. And Y to hear escuchar whispers susurros about acerca her true identity. de su verdadera identidad. And slowly, Y lentamente, but surely, pero seguramente, started empezó to discover a descubrir the truth la verdad about her heritage. sobre su herencia. She also began to have visions and to hear whispers about her true identity, and slowly but surely started to discover the truth about her heritage. Ella también empezó a tener visiones y escuchar susurros sobre su verdadera identidad, y poco a poco empezó a descubrir la verdad acerca de su herencia. Liana knew. Lyanna sabía. Liana knew that it was her destiny. Lyanna sabía que era su destino. Destiny. Destino. Liana knew that it was her destiny to claim the throne. Lyanna sabía que era su destino reclamar el trono. Throne. Trono. To claim the throne. Reclamar el trono. The throne that was
rightfully hers. El trono que le correspondía legítimamente a ella. Right, Derecho. rightfully. Legítimamente. She wanted to. Ella quería. She wanted to bring. Ella quería traer. She wanted to bring an end to the tyrant. Quería acabar con el tirano. To bring an end to something. Acabar con algo. To bring. Traer. To bring an end to something. Acabar con algo. To bring an end to a tyrant. Acabar con el tirano. Liana knew that she couldn't defeat. Liana sabía que no podría derrotar. Liana knew that she couldn't defeat Vortigern. Liana sabía que no podría derrotar a Vortigern. Liana knew that she couldn't defeat Vortigern on her own. Liana sabía que no podría derrotar a Vortigern por su cuenta. On my own. Por mi cuenta. On your own. Por tu cuenta. On her own. Por su cuenta. Liana knew that she couldn't defeat Vortigern on her own. Liana sabía que ella no podría derrotar a Vortigern por su cuenta. So Así que she traveled. Así que ella viajó. So she traveled to many villages Así que ella viajó a muchas aldeas across the kingdom. a lo largo del reino. So she traveled to many villages across the kingdom to gather people. Así que viajó a muchas aldeas a lo largo del reino para reunir a la gente. People who shared her desire. Gente que compartiera su deseo. People who shared her desire for change. Gente que compartiera su deseo de cambio. Liana knew that she couldn't defeat Vortigern on her own. So she traveled to many villages across the kingdom to gather people who shared her desire for change. Liana sabía que no podría derrotar a Vortigern por su cuenta, así que viajó a muchas aldeas a lo largo del reino para reunir a gente que compartiera su deseo de cambio. The battle La batalla started. empezó. Swords. Espadas. Shields, Escudos, arrows, flechas and fire. y fuego. The battle started with Swords. shields, arrows, and fire flying everywhere. La batalla comenzó con espadas, escudos, flechas y fuego volando por todos lados. To fly Volar, everywhere. todos lados. Ghidorah
was very strong Ghidorah era muy fuerte and protected them y los protegía from the enemy's weapons. de las armas del enemigo. Strong Fuerte, to protect proteger, enemy enemigo, weapon. arma. Ghidorah was very strong and protected them from the enemy's weapons. Ghidorah era muy fuerte y los protegía de las armas del enemigo. His breath Su aliento was so hot era tan caliente that it melted, que derretía through the enemy's armor. que derretía la armadura del enemigo. To melt, Derretir, enemy, enemigo, armor, armadura, hot, caliente, breath. aliento. His breath was so hot that it melted through the enemy's armor. Su aliento era tan caliente que derretía la armadura del enemigo. Liana fought. Liana peleó. Liana fought courageously. Liana peleó valientemente. Courage, Valor, courageous, valiente, courageously. valientemente. Liana fought courageously with Ghidorah. Liana luchó valientemente con Ghidorah. Liana fought courageously with Ghidorah by her side. Liana luchó valientemente con Ghidorah a su lado. Liana fought courageously with Ghidorah by her side, using her sword skillfully and gracefully. Liana luchó valientemente con Ghidorah a su lado, utilizando su espada con destreza y gracia. In the end, Al final, the people of Arathia la gente de Arathia won. ganó. To win, Ganar, won. ganó. With Lyanna's leadership Con el liderazgo de Lyanna and Ghidorah's power, y el poder de Ghidorah, they were able to stand up against the tyrant. fueron capaces de enfrentarse al tirano, To stand up, ponerse de pie, to stand up against someone. enfrentarse contra alguien, Stand up against the tyrant. enfrentarse al tirano. In the end, the people of Arathia won. With Lyanna's leadership and Ghidorah's power, they were able to stand up against the tyrant. Al final, la gente de Arathia ganó. Con el liderazgo de Lyanna y el poder de Ghidorah, fueron capaces de enfrentarse al tirano.
leader, líder, leadership. liderazgo. Lyanna became Queen of Arathia. Liana se convirtió en reina de Arathia. Lyanna became Queen of Arathia through the support of the people. Liana se convirtió en reina de Arathia gracias al apoyo del pueblo. Through the support of the people. Gracias al apoyo del pueblo. Support. Apoyo. Support of the people. Apoyo del pueblo. Lyanna became Queen of Arathia through the support of the people and her commitment to justice and freedom. Liana se convirtió en reina de Arathia gracias al apoyo del pueblo y a su compromiso con la justicia y la libertad. Her commitment to justice and freedom. Su compromiso con la justicia y la libertad. Justice, Justicia, freedom. libertad. Under her leadership, Bajo su liderazgo, Arathia became a symbol of hope. Arathia se convirtió en un símbolo de esperanza. Arathia became a symbol of hope for those who wanted a better life. Arathia se convirtió en un símbolo de esperanza para aquellos que querían una vida mejor. Gracias por escuchar. Aquí hay más historias si estás interesado. ¡Hasta luego!